Bien, buenos días. Estamos en el último día de campamento, domingo 13 de abril. Este es el evento de fogata y cocina al aire libre. Estos son nuestros integrantes que están haciendo los preparativos. Acaba de venir el juez, que es el pastor Edgar Bustamante directamente. Aquí están los chicos que van a hacer la fogata. ¿Sí? Los chicos de la fogata, que son Gadiel y son Iñaki, están preparando a ellos. En el caso de las chicas, estamos hablando de Adasa, Azul, Génesis e Itzayana. Son los que están preparando, en este caso, el almuerzo. Ahorita vamos a aprovechar a entrevistar al pastor Bustamante ahorita que regrese, porque está jueceando dos eventos al mismo tiempo. Bien, vamos a aprovechar Director, un favor, tómeme unos videitos cortitos en un celular, por favor, y me los comparte. Bien. Ya llegó el juez, que es el pastor Edgar Bustamante. Esa Bien. no me la sabía, esa técnica. Yo me sabía la técnica de... Para no tardar mucho y Te la voy a enseñar para que veas. Eso, pues, adelante. Necesita un poquito más de agua esto, ¿eh? Pero bueno, aquí no. Acá está el agua. No. Vamos a aprovechar para entrevistar al pastor mientras está en el evento. Pastor, ¿por qué en un camporí sería importante que los conquistadores desarrollen un evento de cocina al aire libre? Es muy importante que ellos tengan la experiencia de la cocinada en la fogata para que no se les olvide de dónde venimos. Porque antes de que cocinamos en estufas, en microondas, usando la licuadora, así se hacían las cosas. Y es un privilegio poder cocinar así como lo están haciendo ustedes. ¿Cómo se sienten ustedes? Muy bien. ¿Satisfechas, contentas? Sí. Estamos aquí haciendo una tortilla. Ya está. Ah, sí está. Lo enrollan así como bolita. Enrollan, a Gadiel hazlo bolita. Entonces se va a quemar y ya luego le levantamos un palito. Está aquí. Ok. No importa, no importa, está bien. Bien, seguimos el evento. Y las chicas haciendo lo propio. Falta agua, por eso se le... ¿Quién va a ir a recibir el agua? ¿Aquí vine yo? Aquí prepárala. No, ¿qué cosa? Aquí está la directora Sarly. Directora. Voy. Bueno, a mí me encanta. Digo, le falta agua para hacer las tamales.